بسم الله الرحمن الرحيم. Han, beda banar kalu tah, beda banar. Jadi dalam tafsir Balagawi kan kaya itu tapi entah. Bifadlillah, yaitu Quran. Lalu wa birahmatihi an ja'alana min ahlih. Tuhan menjadiakan kita ahlinya, ahlinya ahli Allah. Dalam hadis ada kalu, ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh. Urang nang ahli Quran itu adalah ahli Tuhan dan urang nang diistimewakan Tuhan. Anulah Tuhan Maha Suci, Tuhan Maha Suci. Tandanya kita bakula, biasanya mintu. Kalau ada napa, kenapakah nang kita bariakan tu ka kula. Ini maaflah, maaflah, ulun kada menyerupakan Allah Ta'ala, kada. Ini maulah misal nang diri kita aja. Kalau kita tu merasa badangsanak, biasanya kita itu dangsanak dibari. Begitu handak membari, dangsanak. Nah, itu. Karena bakula. Itu biasa kaya itu. Merasa bakula apa? Bini pang pulang, membari bini. Kenapa? Karena bini ini adalah kulaku. Nah, itu. Bini tabulujur bakula pulang. Kada urang, takada kula jua. Entah. Jadi biasanya sesuatu itu diberikan kepada kula. Matinya Quran ini diberikan kepada urang nang menerima ini seakan-akan bakula lawan Tuhan. Itu nang ujar Nabi, ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuhu pulang. Paham kan? Urang nang dibari paham Al-Quran itu urang seakan-akan bakula lawan Tuhan, tapi Tuhan Maha Suci daripada bakula. Wa khassatuh, kula nang diistimewakan pulang. Kan kita ni bakula jua, ada nang kula dibari tapih, tapih nang pakaian. Ada kula dibari tapih nang hanyar. Nang hanyar ini lawan nang pakaian beda tu. Di hati kita tu beda. Ada nang diistimewakan di antaranya itu. Nah, urang nang dibari paham Al-Quran itu adalah urang nang hampir dengan Allah dan paling diberi keistimewaan. Maka dengan Al-Quran dan paham Al-Quran dan dijadikan pulang ahlinya Allah, buktinya paham Al-Quran, ka situlah maandak kegembiraan hati. Jangan kepada harta benda. Walaupun hartanya banyak, tapi jangan ke sini gembiranya. Nah, jadi beda tafsir lawan apa? Lawan artinya terjemah. Ulun nang khawatirnya kalau-kalau terjemah dikira tafsir, apalagi diyakinkan. Itu nang ulun khawatirnya di sana. Tafsir Quran itu harus melalui ilmu-ilmu alat dulu. Jadi yang disebut mufassir pertama, mufassir juara pertama, kopilah dari anu, mufassir juara kedua, kopilah si anu, mufassir juara ketiga, mufassir juara harapan satu. Bukan mufassir, itu mutarjim, tukang terjemah. Lalu si ampun diri sudah merasa aku ahli tafsir. Padahal ilmu alat belum tahu lagi. Ilmu alat itu pertama menulis, nang kedua membaca, nang ketiga sorof, Nang katiga sorof. Kemudian nahu. Kemudian lugat. Kemudian usul. Nah, itu usul. Usul itu ada usul fikih, ada usul tafsir, ada usul hadis. Itu. Hanyar masuk kepada balaghah, mantik. Itu. Itu terpakai tak balaghah, mantik. Itu. Ilmu alat tadi pang. Ini nahunya bukah, sorofnya lari, bahasa Arabnya diulah-ulah. Ana syaballah, inti syaballah. Sudah merasa diri aku mufassir. Nang manilai pulang sama aja. Nyawa unda bari nilai mufassir 1. Dapat kupiah tahalang umpamanya. Dan semunyaan pakaian seragam, bepemurah banar lah. Emang sifat pemurah ini datang dari kasih sayang. Tu Guru Usup nah. Guru nang kasih sayang pemurah pulang. Sidin mauji lawan murid sidin. Macam-macam pertanyaan di situ bertulis. Sekali murid sidin tu menjawab samunyaan pertanyaan mulai 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya, jawabannya satu aja. Soal pertama jawabnya wallahu alam. Yang kedua wallahu alam. Ketiga wallahu alam. Empat wallahu alam. Lima wallahu alam. Diserahkan lawan Guru Usup, pertama menyerahkan. Murid nang lain masih mikir lagi apa ini soal pertama jawabannya. Inya langsung ada nunjuk. Jadi Guru Usup nih mbah melihat nyata. Handak dipadahkan salah ini, dia ilmu hakikat ini nih. Hakikatnya yang bersifat ilmu nih Allah Ta'ala. Disalahakan ini nih, dia bujur nah. Ini urang ahli hakikatnya ini nih. Lawan makrifatnya apaan urang ini? Wallahu alam tu artinya ulun kada tahu, pian kada tahu jua. Bahabis kada nang alimnya kecuali Allah. Ini la alima illallah urang ini. Kananak aja ini turunan datu apa kan ini, jar Guru Usup nih. Kada disalahakan lah. Dia lain pada maksud aku. Maksud manakuni misalnya, misalnya lah, misalnya yajma'un, fi'il napa? Wallahu alam. Ya kan? Ijma', fi'il napa? Wallahu alam. Wallahu alam terus. Nah, ini mun segi makrifat bujur pang ini. Tapi lah mun segi nang sorofnya luput pang ini. Jar Guru Usup, dimapa ini? Supaya aku jangan tasalah, ambil jalan tengah. Jar Guru Usup, ikam ini handak dapat nilai berapa? Ya, kira-kira handak dapat nilai berapa yo? Kan ini kan urang ujian ini, inya kan maksudnya supaya dapat nilai tertinggi. Jadi urang ini meminta nilai. Kalau urang telah diuji, kalau urang diuji, ada di antaranya nang diuji itu handak mencari nilai. Nah, ini urang yang mencari nilai yang ini nah. Lalu tahadap lawan guru, Guru Usup, Guru Usup kasih sayang, pemurah pulang. Jar Guru Usup, nene, segini ini bujur nah. Segi syariatnya luput pang ini, segi hakikatnya pas ini. Takuni ja, nyawa minta mencari nilai berapa? Minta berapa minta? 5 kah handak, 6 kah, 7 kah? Ujar si murid tadi, ulun minta kada banyak, 9 aja tah. Guru Usup karena kasih sayang dan karena Guru Usup ini apa? Anu pemurah, Di samping itu Guru Usup ni pulang ada pakai utak jua. Akal bari 9 sudah. Duh, imung naik kelas. Asalnya nang melajari Guru Usup pula. Baalih ka Guru Masdar. Padahal urang ni kada tahu di alif ba ta. Nang uyuh melajari siapa pulang? Guru Masdar, berarti bagilir. Jadi Guru Usup ni setahun aja uyuh. Coba ya kanya kada naik kelas ke 2 tahun uyuhnya. Nah, itu akal ngarannya. Jadi kira-kira ini kan zamannya kan zaman ulangan. Kira-kira contoh Guru Usup tu patut tak dicontoh oleh guru-guru nang lain? Sebab wahini pinanya Guru Usup termasuk guru tuha. Ulun kira sapa Guru Usup ni, mun disambat 80 kira-kira sapa, kira-kira parak sapa 80 Guru Usup. Iya kan Guru Usup? Parak sapa? Mun 70 labih sapa Guru Usup ni, labih sapa. Kecuali sidin handak baanum. Han, 72 jar ya, kalau kan parak ngarannya 80. Nah, jadi lawan ulun aja udah beda. Ya kalau jadi termasuk guru tuha lah wahini Guru Usup tu aja. Lalu nang tuha sudah mencontohakan. Ya kalau berapa orang jua handak minta nilai? Handak 5 kah, 6 kah, 7 kah? Ulun handak 9 aja, bari sidin 9. Pertama sidin kasih sayang, kedua sidin murah, ketiga kada uyuh, kedua tahun melajari ngalih ini. Nah, itu kira-kira akur kada? Amunnya akur ijma nih, tapi ijma sekumpul, bukan ijma ulama. Jadi kada kawa dipituakan jua dah. Kalau sudah ijma ulama kan kawa dipituakan. Dan baulah soalnya jangan berat-berat. Jangan berat-berat dan jangan banyak-banyak. Coba Tuhan pian. Tuhan menakuni dalam kubur kada banyak. Ya Allah, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma i'tiqaduka wa ma ladhi mutta alaih. Man hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum bil khalqi ajma'in. Enam aja. Nang enam ini nah, pabila kita malawat urang mati, hafal kita. Hafal, soalnya hafal, jawabannya hafal. Jadi waktu masuk di kubur kena, haha, ikam mungkar lah, kira-kira. Mesti soalnya enam nah. Aku udah tahu. Jadi ujar mungkar apa berkir. Bah, ini sudah bocor, kada usah ditakuni lagi. Nah, pernah. Kira-kira pernah. Mun kawa dipenderi ni mungkar nakirnya. Maksudnya dihafal-hafal, Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabiyyi wal Islamu dini wal Qur'anu. Nah, ini wal Qur'anu imami wal Qur'anu imami ini napa? Nah, handak imunisasi ulun, handak, handak. Handak. Tapi panas sedikit kada apa-apa pang, perlu jua pang, jarang-jarang banyu lah. Quran kada bisa membaca. Koran nang dibaca siang malam. Cucuku, itu salah jalan. Datu bukan begitu. Itu bukan perjalanan Datu. Tahu cucuku. Balik arah, banting setir. Kembali ke jalan Nini Datu. Sengkalang sengkaling, tampurung bulu-bulu. Jangan tahadang, jangan tapaling. Tuju lurung urang-urang dahulu. Sekian sekilas info. Kada gampang. Datu hafal Quran, datu alim. Sorongnya kada bisa baca Quran, sorongnya bungul cuma sugih. Jangan tahalang, jangan tapaling. Turut jalan urang nang tadahulu. Kada salah lagi. Tu manakib-manakib urang alim tarajin dibaca kalu waktu haulan. Ha? Sidin mangaji. Nah, anak cucunya pang supaya manurut mangaji jua. Lamun dibaca manakibnya, sidin mangaji, anak cucunya bacari, rasa-rasanya itu membari supan sako. Manakib tu dibaca membari supan ngarannya lawan anak cucunya. Tu ngarannya memukul, ngarannya ka dahi urang. Jadi tujuannya itu. Sidin alim, nah sorong alim jua. Sidin hafal Quran. Nah, sorong balangganan koran. Kan beda tah. Ini nah. Quran dibaca. Fa inna fihi min ma la yuqaddiru qadrahu illa alladhi anzalah. Maka bahwasanya di dalam membaca kitab Al-Quran, pahalanya kada kawa mentakdirkan akan dia kecuali Allah haja nang menurunkannya. Walau dhahabna nasyrahu jami'a ma balaghna fi dzalika latala fadlan amma lam yablughna. Jikalau kita handak bekerja untuk mensyarahkan semua akan pahala-pahala yang sampai kepada kita pada membicarakan pahala membaca Quran itu, niscaya berkepanjanganlah pembicaraan, apalagi nang kada sampai lawan kita tentang masalah fadilat-fadilat membaca Quran itu. Fadilat-fadilat nang sampai lawan kita aja hadisnya menunjukkan kehebatan membaca Quran sudah kada kawa dibaca, kada kawa ditulis daripada banyaknya, apalagi nang fadilat nang kita kada mengetahuinya. Pokoknya nang penting kita ni bacalah Quran, jangan karena fadilat. Wa kadzalika aktsir min dzikrillahi. Kan mintu kalo jar tadi sudah. Ikam jar sidin jangan maitirat urang. Dan gawian ikam gaduhi diri sorong sarumahan. Macam apa memperbaiki diri? Adaakanlah kesibukan. Apa kesibukannya? Baca Quran. Nang kadua kesibukan di rumah, aktsir min dzikrillah. Banyak-banyak menyebut Allah. Apa garang menyebut Allah? Wa huwa tahlil, yaitu la ilaha illallah. Wa tasbih, subhanallah. Wa du'a, Allahumma. Wal istighfar, astaghfirullah. Wassalati ala rasul, wassalatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kesibukan sarumah tangga. Pertama, melihat kebaikan orang. Ampih sudah melihat keburukan orang. Semua orang baik. Pertama. Nang kedua, uruslah keburukan sorong, kekurangan sorong. Isii waktu membaca Quran, membanyaki tahlil, tasbih, doa, istighfar, salawat. Wastisy'ari qurbil ajal ma'a taqsiril amal. Dan lagi, hendaklah ikam punya perasaan. Nah, ini untuk kesibukan perasaan. Hendaklah ikam merasakan bahwa ajal ikam itu kada lawas lagi. Ya. Disertai ma'a taqsiril amal, jangan banyak cita-cita. Jangan banyak pikiran. Jangan banyak urusan. Ini kesibukan di dalam ini. Wal isti'dadi lil maut. Dan lagi sibukkanlah dirimu dengan mempersiapkan untuk menghadap mati. Macam apa? Wa dzalika isti'dad bit taubah ila Allah Ta'ala, yaitu bertaubat kepada Allah Ta'ala. Min jami'id dzunub, dari semua dosa. Wa taruddu ma taqdiru ala raddi min madaribin nas, khususan al amwala allati tatrukuha ba'daka lil warathah. Dan nang paling penting isinya taubat itu adalah mengembalikan hak-hak orang. Contoh nang jelas saja lah, kalau kita mengambil hak rakyat yang disebut KKN atau korupsi itu nah, kembalikan semuanya kepada rakyat. Kalau kita membeli banda, itu duitnya duit rakyat, maka gunakan untuk rakyat. Dari rakyat untuk rakyat. Bujur-bujur itu, butuh bujur-bujur itu, bujur-bujur. Kembalikan hak orang. Karena kalau duit-duit nang ampun urang ini masih ada di rumah kita, kita meninggal dunia, nang disiksa adalah kita selama-lamanya. Nang nyaman anak buah kita, dikiranya ini warisan, padahal hak urang lain. Perhatikanlah, kalau urang babini dua, kada ditahuakan lawan bini nang pertama. Perhatikan masalah ini. Kalau kita mendadak babini dua, tapi kada tahu bini nang pertama, mendadak mati, bini pertama seperanakan mawaris, habis diwarisnya. Bini nang kedua kan ada jua bisi warisan. Gara-gara kita kada terang terus, luput nang kedua, kada mawaris lawan harta kita. Siapa nang salah? Ini kisah kawin di bawah tangan, nah, artinya kawin apa? Basasambunyian. Siapa nang salah? Apalagi kena badangsanak bakakawinan. Apang rasa sahati ja sudah nah. Sekalinya hara dangsanak sebeb. Sebeb. Bahaya kada kawa. Mun handak kawin dua, bapadah dulu lawan nang ada ngini jar. Heeh. Jangan bapadah handak kawin, inggan mangesakan urang gin marung sudah muha. Ujar. Tahulah pian marung, marung tu bahasa urang tuha. Marung artinya marangut. Hanyar mangesakan urang kawin, kawin pulang inya tu ja dua sudah bini, lalu marung. Mun bapadah guru ai ja kada kawa ai. Nah, biar ikam kada bapadah ya kada kawa jua. Nya nang jadi kawan itu kalu takdir. Jadi baik bapadah haja, imbah anu nang jadi takdir jua. Lamun nang jadi tatakdir jua, baik bapadah haja. Entah habis ai. Bakada maling mun bapadah jar, mun maling bapadah jar, semuanya ai masuk napa? Penjara. Banyaknya maling-maling tu nang lepas dari penjara. Nya basogok. Nya takdir nang iyanya, munnya luput kada kena, kena kada luput, akur kah? Munnya kena kada luput, munnya luput kada kena, bujur kah? Mun luput tak bisa lah kena, mun kena bisa luput. Nah, iya itu. Siapa merasa kena, iya itu kada luput. Ini nah kasibukan nah. Pertama, urang bagus semuanya. Labbaik Allahumma labbaik. Semua-semua orang baik. Tinggal sorong aja sarumahan nang buruk. Urus saya keburukan sorong di mana? Aku kurang masalah tauhid, belajar. Aku kurang fikih, belajar. Aku kurang tasawuf, belajar. Nah itu. Ya kan? Aku Banyak waktu nang kosong, isi. Dimapa isiannya? Nah, muntung isinya zikir, tasbih, doa, istighfar, salawat. Hati pang napa isinya supaya jangan mangalamun? Nyawa kada lawas lagi mati. Limbahnya masuk hinak kada kaluar, iya, kaluar kada masuk, kada lain. Masuk kada kaluar, iya. Kaluar kada masuk, kada lain. Nah, itu paham lah pian ya. Kan kesannya kan mati itu parak banar. Ya kalo? Nah, itu. Masuk napas kada kaluar, iya. Kaluar kada masuk, kada lain. Paham jua kan? Nah, apalagi. Jadi artinya parak banar mati itu sudah parak banar. Tandanya urang marasa parak mati, kada banyak urusan. Nah ini ada kita ini ya Allah, sehari urusan bertambah, isuk bertambah pulang urusan, isuknya ditambahi pulang, isuknya. Ingat lawan mati lah, itulah mun urusan kada dikurangi. Ada orang hari ini dikurangi, hari ini dikurangi, ada dikurangi. Akhirnya urusan hanya satu aja lagi. Lamun manuntungakan maksud urang, saikung aja urang tah minta urusakan lawan kita, urusan inya 10. Sampai 10, jadi barapa nang minta, nang mesti diurus? Dasar-dasar kita bungul banar. Kalau kita nah hidup balawas-balawas, sasar mambanyaki urusan, bungul. Lamun kita mati kena, nang kita urus, kita urus itu umpat banyak dalam kubur. Umpat mangawali. Bah pian pang jar, bunyi kurangi urusan, bini pian tu pang tiga. Ulun saikungannya iya nini nang jadi pikiran, tahukah? Nang jadi pikiran ya, diigut layat dibuang nyaman. Hei cucuku, hati-hati, waspadalah. Waspada. Awas. Awas. Nah, ini hati-hati nah, duit urang hati-hati. Supaya jelas lagi, nang ngaran duit urang itu kita bautang. Bautang tu duit urang lah. Ya lah. Lalu mati kita, siapa nang ditagih urang? Misalnya kita bautang, manukar hotel bautang, bautang di Australia kah, misalnya, munnya kada Australia misalnya kada cukup, mautangnya batambah pulang lawan Shanghai. Nah, kada paham tak? Napa Shanghai aja? Haiya. Itu manambahi utang aja, manambahi utang. Lagu mati nang nyaman kan ahli waris, hotelnya unda ampunnya. Kita samaan kadeng, inggih ka ah. Dasar abah kita sayang lawan kita maninggali hotel sabuah. Sakalinya datang Shanghai lawan Australia. Ya kalo mambawa nah faktanya suratnya. Ya kah? Buka lamari pang ada surat sakalinya. Surat tanda bautang jua. Lalu samunyaan hotel dibayarakan kada cukup, malah manambah. Haiya, ujar anak buah, abah nini bangsat. Nah, bisa bautang aja kuitan nang mambayar anak cucu. Ini kita perhatiakan. Urusan jangan banyak beuntungan. Jangan sehari-sehari menambah urusan. Umur kada di tangan kita, ingatakan. Ini nah, kawal ulun. Kawal ulun bacuci, bacuci darah. Ari Arba dicuci, malam Kamis meninggal. Haji Ahmadi bin Haji Ahmad Syukur tadi. Dia nang ditahlilakan tadi, Guru Masdar membaca tadi. Itu nang sanasib lawan ulun di Rumah Sakit Datu Jaleha. Meninggalnya, ingatakanlah, meninggalnya malam Kemis. Kalau ulun kan bacuci hari Kemis lawan hari Jumat lawan hari Senayan. Inya bacuci hari Arba. Meninggalnya malam Kemis. Jadi ditanam hari Kemis ya kalo, malam Jumat masuknya. Itu kawan ulun nang sa, apa ngarannya, nang sarasa. Saikung meninggal. Bisi anak, lamun kada salah ulun mendengar beritanya ada ampat, nang yatim saikung, bini saikung. Itu bini dan anak kawal ulun sanasib. Nang pastinya ulun umpat balasungkawa nang sanasib dan ulun harus ingat, aku mungkin aku limbah cuci darah manggiring lawan Ahmadi. Mungkin aku nang kaya itu jua. Lalu kada diobati jantungnya dulu, langsung dicuci. Nah, ini lalu bisa jua menyababakan meninggal, bisa itu prosesnya itu bisa. Matinya pang harus perawatnya itu ahli, ahli bidang mencucuk, ahli bidang maatur mesin. Nah, dokternya ahli di bidang mesin, ahli di bidang menyucuk. Sewaktu-waktu kada kawa menyucuk si perawat, dokter ini sanggup menyucuk tadi. Dan ahli di bidang mensesuaikan antara keadaan si pasien kondisinya dengan mesin ini, bisa mensesuaikan. Kalau balum ahlinya, naudzubillah min dzalik. Idza wusidal amru ila ghairi ahli fantazir sa'ah. Apa pun apabila dipegang yang bukan senior, maka rusak akan terjadi.